Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat, saya ingin berbagi tips bagi Anda yang batuk yang tak kunjung reda dan lendir terlalu banyak di tenggorokan, terus perut dan suka masuk angin, dan untuk menguras ginjal juga ya. Coba Anda lakukan yang saya lakukan ini karena saya merasakan khasiat daripada ini semua. Yang pertama-tama ambil satu ikat kencur ya, satu ikat kencur yang mudahnya ini ambil satu dari potong karena saya mohon maaf sahabat-sahabat, karena kan saya tangan satu, jadi saya udah mempersiapkan yang sudah saya potong dan yang saya sudah kupas di dalam gelas. Nah ini dia yang tadi saya udah minum sih sebetulnya, cuman saya ingin membuat konten untuk berbagi aja agar sahabat-sahabat merasakan sehat, merasakan sensasi daripada minum kencur dengan madu ini. Nah kemudian madunya dituang secukupnya aja. Kemudian untuk sakit kepala, terus untuk perut jadi ngenakin gitu, dada jadi lega, terus tenggorokan pun enak. Yang radang tenggorokan silahkan cobain ini. Nah terus konsumsi sama ini, langsung konsumsi aja. Saya makan sebelum sarapan. Saya makan ini semua sebelum sarapan. Rasanya enak. Sahabat-sahabat semuanya perlu mencoba. Salam sehat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Latifatul Channel.